Этиий да, мин Ийэ дойдум, үчүгэйи эрэ үөскэтэргэ үөрэппит, кырдьыгы эрэ харааһынарга такайбыт, иитиллибит ийэ бараан дойдум. Мин билиэхпин баҕарабын, бу күн анныгар ким буоларбын, мин эйиэхэ кимин буолабыный, тугун буолабыный, мин эйиэхэ туохпунан туһалыыбыный? Ардыгар мин сананабын, эн саҥарар уостарыҥ курдук, эн кыларыйар кырдьыккын этэр кубулуйбат куолаһыҥ курдук. Оччоҕо мин баҕарабын, ымыым ырыаларыныы ыраастык ыллыахпын, туруйам хаһыытыныы чуордук туойуохпун. Эппэр ийэм үүтүн кытта, иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кырыыр-алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ бараҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум, кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм мин соргум. Кимниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын кустук өҥнөөх Кымыс сыттаах, саҕам аптаах саҥата. Мин сахабын, мин ырыам сахалыы сатарыыр, баай тыл мин тылым. Чыычаахха чыычаах, чуопчаҕа тыла, сүүрүккэ сүүрүк, сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ, эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрөөбүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Төрөөбүт төрүт тыл, сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕолу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэрийэн быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппас садарах уотунан күдүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэх буолар. Ол эрээри ардыгар, ардыгар атастар, ахсаанынан элбэх араас тыллар аналларын булбакка айманан сылдьаллар.